yandan yapacaksın. Evet. Ben sahneden gidiyorum. Turum trik diyerek ışınlanacağım. Hadi o zaman hazırsanız. Oturum. Baştan arkadaşlar bir dakika. Trik. Evet kardeşim. Şimdi şey yapacaksın işte kardeşim. Ne o? Köpeğe mi dönüşecek? Evet köpeğe dönüş. Birazcık sahnenin ortasına gel. Ben ışınlandım bu arada arkadaşlar. Hadi. 1, 2. Turum. Turum ne? Turum tilik. Dur bekle baştan. Turum 3. tilik. Konuş. Merhaba arkadaşlar. Şu an ben köpeğim. Size geleceğim birazdan. Ablam da gelecek sonra. Şimdi arkadaşlar ben de köpeğe dönüşeceğim. Önce hemen sahneye geleyim. Sen birazcık yana kay köpecik. Bekle. Bekle. Yapma. Dur. Şimdi. Ay ablam. Deyim. Evet şimdi kameraya geliyorum. Turum tirik. Evet geldim arkadaşlar. Kameraya şimdi ben köpeğe ışınlandı dönüşeceğim. ablam. Sen köpeğim ama köpek 2, olarak 3. konuşuyor. Turum tirik. Evet ben köpeğe dönüştüm arkadaşlar. Şimdi size doğru yürüyeceğim ve Biraz daha iyi oldu. arkasından kardeşim gelecek. Yani diğer köpek gelecek. Şimdi ben ekrana doğru yürüyorum. Evet ben geldim. Şimdi sıra kardeşimde. Bu taraf. Evet. Şimdi ikimiz de geldik. Sırada tekrardan şeye dönüşmek var. İnsana. İlk ben dönüşeceğim. İlk önce dönüşmeden önce ya da ilk kardeşim dönüşsün. Ben şimdi yana gideceğim. Evet. Ben gittim ekrandan. Şimdi kardeşim birazcık ortaya gelsin. Evet. Kardeşim geldi ortaya. Şimdi turum tirik diyerek dönüşecek. 1, 2, Turum tilik. Evet kardeşim geldi. Şimdi ben- ablam gelecek. Ben dönüşeceğim. Kardeşim ışınlan. Turum tilik. Çok iyi oluyor değil mi abla? Şimdi köpek halimle oraya ışınlanacağım. 1. Turum tirik. Şimdi dönüşmeliyim. Turum tirik. Evet dönüştüm arkadaşlar. Şimdi kardeşimi hemen yanıma ışınlıyorum. Turum tirik. Evet kardeşimi yanıma ışınladım. Şimdi arkadaşlar. Işınlandığımızda şöyle oluyoruz. Evet bazen öyle oluyor. Ben az önce öyle oldu. Şimdi arkadaşlar biz bugünkü videomuzu bitirmedik. Daha görünmez olma yapacağız. Hazır mısın? İlk senden istiyorsan. Hadi. Turum tilik. Evet kardeşim yok oldu. Şimdi bende sıra. Turum tirik. Bir dur. Evet arkadaşlar Hala biz ekranın oradayız ama gözükmüyoruz. evet arkadaşlar biz görünmez olduk. Şimdi köpek halimize geri dönelim mi? Ben çocuktan seyircilerle konuşturmuş. Evet. Tamam arkadaşlar. Yani Hemen evet yazmışlar. hemen arkadaşlar köpek halimize geri dönüyoruz. İlk önce kardeşim dönsün. Turum tilik. Sıra bende. Turum tirik. Tilik. Şimdi hemen Tilik. hemen insan halimize geri Burada benim dönüp odam videoyu. biraz karanlık gözüküyor. Şimdi videoyu demişim. Şimdi insan halimize geri dönüp videoyu bitirelim. Hadi o Evet. zaman. İlk ben dönüşüyorum. Turum tirik. Evet şimdi kardeşim dönüşsün. Ben biraz arkaya kayayım. Evet kardeşim. Dönüş bakalım. Turum Söyle baştan söyle. Turum tilik. Evet geldi kardeşim de arkadaşlar. Böyle Artık her şeyi biliyoruz canlar. böyle çok güzel bir video oldu. Görüşmek üzere.